tini Rusoni bagui jotoni se kotor sal. Tamni himale tini bini kalbari bini girlfriend barsa bai wngmani bagui. Tei boni kalbari bo haino joto kaham ke nong baikha. Tei tabo Ruson bai barsa gari o kasawui boni gari driver bai borokni kaijama jagani tabuk nogo phirogui tongo. Borok kwnui no belai kheno tongthoklaijak tei kwnui no hamjaktwtwi kok salai tongnaimani. Sana thangke horni ekta tamnai tongkha. Kisa haksal thangmani pore kheno gari driver bo gari chalokmang lamani kinar haising masa bwrui no nukha. Jefuru gari bini ganao sogui twi wngkheno abse jotono nukha je a bwrui kaijakmani dress o kanjak tei bo gari no bathak rwna bagui yakbai talkhai tong. Barsa jefuru a bwrui no naisikeno barsa driver no gari no bathak rwna bagui saka. Haifano o driver gari bathak rwna bagui tamjani hai wngjagui tongkha. Haifano taisa Ruson khorang sotonui gari driver no bathak rwna bagui saka. O driver o bwrui ni bwskango gari bathagui rwkha. Oboni pore kheno Ruson o bwrui bai kok sana bagui gari ni aina tola tiklai rwkha. O bwrui belai kheno naithok. Sana thangka bo haino rani hai wngui tongo. Barsani sepeno belai kheno naithok. Oboni bagui srapsa tongui no Ruson o bwrui no naisugui mangse tongsu. Tei kunphan se kok phaiang tongsu. Tei bo sak no srarwui tei o bwrui no swngkha nungsaisung asuk hor guthugo oro tamni basai tong. O bwrui borok no saka dati kaisa jagao soguna nangui tongkha. Tei oboni bagui no Ruson tei barsa no chubachu sanmani. O kok no khwnakhe no barsa o bwrui no gari ni bisingo kasarwkha. O bwrui bwskangni seat o asukha. Tei kisa amang chimang nangjagui saka tini ani kalebari tongmani. Tei haifano bini bwsai gari bai accident wngpaikha. Oboni bagui no bono hospital o admit khaijak. O bwrui no amang chimang khe nugui Ruson tei barsa bono kunphano kok swngnani chaitokliya. Haifano o gari driver tamjani hai wngjakgui tongkha. Kisa haksal thangmani yagulo kheno o bwrui hambai hwnui sawui borok no o jaga no kwlang sidi hwnui saka. Bono kwlangui jefuru gari bwskango thangkhe no o gari driver saka a bwrui ni ring gari o kwlai torkha hwnui. Aboni bagui borok gari no back khaikhe no a bwrui no a jaga tisi nukliya. Obono nugui o gari driver tebo kirijakha. Barsa o gari driver no kirijakmani nugui nungtamo wngkha hwnui swngkha. O gari driver kirijaktwtwi borok no saka. Sana thangke bongni parao salaio. Kaijaknai kwni rokni bagui kaijakmani horo hwnkhe jotoni se kotor chaya hwnui hwnjago. Ruson a kok rok no badkhaiui tei bono swngkha swngnole saple chaya khaipaina ba. O gari driver kok phirogui saka. Dara borok hamya bai. O gari driver saka o bwrui no ang tamjani hai wngjakha hwnui. Tei bo saka buikhe salaio. O area o waisa borok hamya kaijakmani dress kanui waisa beberaiu hwnui. Sana thangke bini mokolo kwtal kaijajak kwnui hisangni no nukha hwnkhe tei borok basiya. Aboni bagui no a borok hamya no belai kheno kirijaklaio. O kok no khwnakhe no gari bisingo chupchap wngthamakha. Tei srapsani yagulo haino Ruson bai barsa urat khe haino munilai tonglaikha. Tei o driver ni kothoma no khwnawui chengra hwnui pengilaikha. Tei oboni yagulo o driver no nangnungya bisas hwnui kok no mwthagui rwkha. Tei srapsani yagulo kheno borok nogo sogoikha. A bwrui ni ring je a gari o klai torokmani barsa a ring no nok bisingo talang thangkha. Tini Ruson tei barsa kaijakmani puilani din. Haifano borok saimanya tini ni hor borok ni langmani bagui jotoni sai kirmai sinja wngna naimani. Tamni hwnba je a bwrui bai malailaimani abo tei keboya borok hamya nosi. Tei o borok ni yagulo Ruson jefuru room o thangkhe no barsa a jagao ri hungklaiui asukjak. Ruson muni titui tei bini ganao thangkha. Oboni pore kheno bo puila ri hungjak no nori rwkha tei barsa no kwbagui bo saka ang no markheno hamjago hwnui.
tei haipeno phirang mung rupuro hingke nung sudu ani simino barsa rusoni phikungo asumsa bini yasku bai khe khijigui rwkha obotiro ongkheno ruson barsano dagari rwkha tei bo nukha je bwrui no bo kwbagui tongmani abo barsaya yangle borokno chubachu sanai a bwrisi sana thangke borok hamyasi twrwk a borok hamyani chehra rok tebo kirima sinja wngui phai tongkha je ek somoyo ruson o bwrui no sungsarni jotoni sai bwrui naithok nugui tongmani tabuk hingke bo kaisa kirima sinja borok hamya wngui thangkha bini khwnai rok haino nobar rok kobonui tongbaikha tei chehra rok haino kirima sinja wngsuka ruson borsama hai wngui sukini klai thangkha tei bini naisikmani sukini tolao jefuru nukha hingkeno bini bwkha pondo se duk wngui tongmani bathakma hai wngui thangkha je a chukini tolao bini bihik barsa lengui klaijak a borok hamya tabukhe ruson ganao phaikha tei ruson belai khe khorang kotor khe chirikhokha bini chirikhokmani khorang no khwnabui bini nokni borok rok bongni room o phaikha hingkeno tei doga jefuru khulukha hingkeno borok jotono mwlangchai tongbaikha ruson tei barsa hao klaijak tei borokni bwsak rok asukeno kuphur ungjak sana thangke borokni shorio thopsapano thui kwrui hai borok kwnui no langma kwrikha tei a borok hamya yang uyang a jagao tisa kwrikha borok kebo phano bujiui manjagya wngtongkha oboni pore kheno bongni a gari driver a jagao phaikha tei bo nukha barsa a ringno no kanjak je a bwrui ring gari o klai torokmani no bo bebak no saimanui thangkha borok kwnui no bwthanai tei keboya a bwrui borok hamya nuhnai oboni pore a borok hamyani kahini no bo nokni borok no sabaikha bo saka kothoma no rwksaui hingke a borok hamya jek belai kheno naithok tongmani borokni kaijakmani horo bo tei bini bwsai borok kwnui no belai khe kirima sinja gari accident wngui paikha tei o bwrui borok rok no chubachu sanmang tongkha haifano borok no kebo phano chubalia tei oboni bagui bini bwsai thui thangkha tei bo haino onyo gari phaitongmani jorao garini bwskango thangui thui thangkha afruni simino bo borok rok no yagul sui phaimani je kwtal kaijaknai rok no tamni himale bo musungjago bo tei bini bwsai wngma haino je kwtal kaijaknai rok bo obo haino wngthing hwnui